teraz, proszę Państwa, powrót. Niekoniecznie z wyprawy krzyżowej. W każdym bądź razie powrót dramatyczny. Trochę podobny do tego niepowrotu polskiego żołnierza, tego, którego miały rozdziobać kruki i wrony. Tutaj akurat król Renaud z równie popularnej pieśni jak ten Idzie żołnierz Borem Lasem, to już druga taka z tych popularnych francuskich dawnych, jak nasza Idzie żołnierz, on akurat wraca, ale nie po to, żeby żyć szczęśliwie, tylko właśnie wraca dlatego, że na wojnie niestety został straszliwie ranny. Powracał z wojny król Renaud, wnętrzności dzierżał ręką swą. Ujrzała matka z murów go, jak wracał król, jej syn Renaud. Renaud, Renaud, rozwesel się, powiła żona dziecię twe. Ni żona ma, ni dziecię me. Już nigdy nie ucieszą mnie. Do domu, matko moja, idź, niech białe łoże ścielą mi, bo nim przeminie północ to, wyzionie ducha król Renaud. Pościelcie mi na dole tu, bym żonie nie przerywał snu, i nim wybiła północ to, wyzionął ducha król Renaud. Zaledwie błysło światło dnia, służący uderzyli w płacz, a nim śniadanie miano dać, służące rozpoczęły łkać. Ach, matko, matko, powiedz mi, po kim to płaczą ludzie ci? To moje dziecko zginął koń, u wodopoju runął w toń. Ach, po cóż, matko ma, po jednym koniu płakać tak, gdy wróci z wojny król Renaud, przywiezie mi piękniejszych sto. Ach, matko ma, na miły Bóg, dlaczego młota słyszę stuk? To moje dziecko, cieśle dwaj, podłogę nową robią nam. I wreszcie zdrowa była tak, że z łoża zapragnęła wstać, a nim minęło 7 dni, to do kościoła chciała iść. I weszła do kościoła, gdzie płonącą świecę dano jej. Uklękła i u swoich stóp ujrzała w ziemi świeży grób. Ach, matko, cóż ten znaczy grób, który ujrzała u mych stóp? Nie zmilczę więcej, córko, to tu pochowany jest Renaud. O ziemio, ziemio, rozstąp się i z moim królem pochłoń mnie. Ziemia się rozstąpiła w głąb i z królem pochłonęła ją.